PGR along eviction camp nangpo pu halasi akemang lo. Te laso angbong mane langbom laso PGR VGR chesong hala ke athepi lo. Tame laso angbong abang ta nani nani ke mane Karbi Anglong sida Uttar Borbil along damlo, dak ta Karbi Anglong le abang cherai bor-idet longle PGR VGR ke hala ke aphi alam lo, long Karbi Anglong le chadi chadi longle patta odong odong an tame longle abang cherai bor-idet lasonsi ongnak. Lasi laso ateng pensi lapu chedan chedan bomlo. Amat halaso angbong langlo, dak Diphu angkangpi along abang ta dak penang atum birta nangpilo, Manja along ta la ajak birta longlo, dak Diphu along ta birta longlo, dak ya Karbi Anglong along beha bepar nangkeklem aphan ke abang. Non dak ilitum non abang jasemet pen ilitum dak glass corner atheng lo, dak thedung thedong a businessman atum abang ladak abang ke longle kenam aron ave lapen longle nam un-e pu theklor chinilor puvoiphit pusitame ladak abang ke Karbi latum la tangka ajakong pen, tangka maha dokok ma laso tangka ajakong pen amat longle abang nam bor-idet mate longle abang ke penang Diphu along abang ke longle namlo pusi karjulong. Amat laso abang ahokpet ke longle ke dak ke kenam nangji aron ave lapen nam longle pulote alanglitum kosonsi longle kenam longloklo. Lasi alanglitum ta nanglitum alongle ta jongsi longle kenam do pulote halaso longle ke abang lake patta abang ke cancel nangpo. Lapen anparta me non ke mo non phit pen ke lapuson longle kenam tangka ajakong abang chepharang te masi alang pen chingki chethan longlo. Non nang nang pulote Diphu angkangpi along jongsi pini ilitum angkangpi pen na pini mane beha bepar ke tangka ajakong dokok mane Karbi atum jongsi lakh kep ni abang lakh ingkoi bidaji. Laso ateng jongsi itum dak Diphu angkangpi along longle chejor laplo bele penap penap ti ke lake Diphu angkangpi ke Karbi alongri kalidetpo, bang keche alongri, alongri si nangmandetpo. Lapen laso along abang jasemet pen itum birta long lajak theklong bomlo, ladak keche ke besum dak bepar nangkeklem, ladak beha nangkeklem pen thedung thedung atum dak alongle phelang achiri kep chiri ingkoi achiri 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 chiri alongle kenam abang ke jasemet abang ke komane Karbi atum karchak dun atum kedo ajoine si hala abang ke keklem longpo birta ta nelitum long nanglelo. Lasi non apor ke longle alam kehelo kapadusi lo lapen longle alam kehelo karjap kapadu lapen kachesong padu isi akhei jada khei punoi. Karbi Anglong det kali, nahok akhei de lapu lote ma lake longle helo echethe arilo pu anuttin chechinilo. Lasi halaso along abang ke ahokpet ako ethela abang ke pini akehai Tuliram Ronghang aphan jasemet laso achatai pensi choningri kangtunglo. Lapen anparta me alanglitum la arni pen chinilor te pole action enedet ke. Mane akehai Tuliram Ronghang ladak pen pini ali longbom. Forest diak thala dak circle office along. Circle office along keklem atum dam dak SK dam, SK ta Karbi, Mondol la Karbi, lapen dak la ARO ta Karbi, EM ta Karbi, CM ta Karbi pulote pini dak keche kesi atum kosonsi longretlo. Kosonsi laso patta abang approve pi-etlo lapen ding-etlo. Lasi alanglitum dak tangka sika isi hini ajoine pen alanglitum dak longle phelang abang chipibom. Pini laso keche kebi aso pini aphan pini longle kejor ajoine pen penap penap di komane a-o atum ke aduk penap bek pen kangchir pen kalang kalang ipen ke komane mene chesong nanglipo, komane mene arjap nanglipo. Lasi nas jasemet pet ke laso abang ke Diphu angkangpi along ma bepar ladak beha kapaklem nang, business paklem nang labang itum puthai ave. Sitame alanglitum dak Karbi Anglong kachari atum abang ke laso aputhak abang ke matha parsik si, matha parsik lang pame, chari pame si dak Diphu angkangpi along longle phelang abang ke patta kipi abang ington nangpo lapen patta kipi tang an tame hala abang ta cancel nangji pu abangsi nelitum ahin choningri non. Komane komane dak Manja along ta ajak arong do. Komane Diphu along business klem thedung do, dak chiri ingkoi do, ladak itum rong pen longle pi thekthe tame alongle abang abang chejor jedo pusi pu. Lasi nelitum lahai details abang enik bompo, lasi lahai aputhak abang ke council pen na nelitum tokjir pen alo pale-ikji, lasi alanglitum sami PGR VGR halaso kachesong bom angbong pen name lahai ta pachun det pachun-ikrilo kali pulo tangte Karbi Anglong along ke lapusonsi isi longle alam kipen ke lapu soluk sodak ke lapu dobon bompo lapen lapu jongsi non pen laso armu jongsi chekhang kelang derong chot non ta derong lo lapen non pen jongsi chekhang te kelang pulo tangte laso Karbi Anglong kevir ke lake non pini penap cholo penapdik pen ke lake Karbi Anglong kalidet pen bang keche alongri abangsi nangman chenampo laso abang ke. Lasi laso along abang adai kedovek abang ke SK, Mondol, ARO lapen EM in charge atum. Lasi alanglitum theklor chinilor aron ave pu chinilor kosonsi keklem bor-i thet ma laso abang. Lasi laso abang ke nelitum ahin pen abang ke circle office along ta nelitum humri dam-ikji lapen laso alam klar abang ke alanglitum nangchipi thek nangji. Kosonsi Karbi Anglong along abang ke longle namone dak la law and order atum judiciary system atum anta court pen anta pini Karbi Anglong alongle pulote nangchejok un-e set council aphan nangsanoi thak apor aphi anta court atum anta pini ke longle alam kiden atum nangchejok thekthe lake nangtum Karbi Anglong alam ki pu nanghot nangsanoi phak laso ajakong nangpidet puvoiphit pusitame pini kosonsi keche atum alongle abang nangman longdet titilo. Kosonsi patta longdet titilo. Lasi Karbi hijan angbong ke ilitum non apor abang ke pini tokjir pen pini dharna kedoi kali. Karbi angbong laso kacheplang laso ivi kachingsip nelitum ek jopar ni kachesong lok iduk kedo pen kangchir pen aduk pen abet pen tame lapu abang ke tangka pensi longle kachojor lok. Tangka pensi bang aphi karjap dun lok pulote halaso abang ke nelitum ke cheban ningding un-e lapen itum chechak un-elo. Hala jasemet pet abang ke. Lapen pini nanglitum dak nangkahumri. longle phelang nangli nampo pusi nanglitum nangkahumri. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan paklang-ikji ma konatsi longle kenamlo alanglitum. Alanglitum abang pu ke ladak la glass corner atum nangchipu abang nelitum alongle abang ke do-e pusi kipu. Ta do-e pusi labang ke athak alam abang itum arjulo tame arsi dak Manja ta longni longthom bak do longle kenam puta itum arjulong. Dak la Diphu dak main town along ta nani, longni longthom longle kenam puta arjulong ta laso longle konat namang labang ke itum klardakdelang. Lasi komat abang pusi longle konatsi kenam ma, komatsi kejor ma lapen komatsi patta kipi ma halaso abang ke klardak pen ingsaisi akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari CEM akehai atum ta khei Karbi pudang nepot alanglitum ta kali pulo tangte alanglitum sakuri keklem vek aboreng barta alangtum ingthan suspension bilap nai. Komatsi laso aron rek keklem ma. Karbi longle theklor chini vek pi longle pu chini lor aphi dam ta pini patta ke-issue bor-i kekroidun lapen tangka sika isi injun kachejor asai khi aphan abang ke council pen ta asakuri ingthan nai kali pulote suspension binai lam klar abang enai komat Karbi atum si la-an pin ma. Nelitum pu Karbi atok ano Karbi nang kani kachesong mekri meklanglo. Pu abang longle kejorsi patta duplicate patta selam pilele, konane pen klem pilele pen halaso abang ke labang lo si jasemet pen alangli abang ke dak rat pen ai thana ting pen longpi longpho do pusi puta alanglitum abang longle ave dak ladak la kulat dobong dak kulat adung asapso lahelo pusi pu. Hala jasemet pen abang ke. Ante jongsi labangso alongle dak anchot kaprek along ave pu pen nanglitum alongle do pu chini lor aphi pulote nanglitum kopi step lo ke? Kali jongsi alanglitum non abang longle ave pusi pulo. Lasi jongsi kiri pen jongsi longle longlok pulote যদিহে আমি পাওঁ যে এতিয়া তেওঁলোকেতো কৈ আছে বা তেওঁলোকৰতো মাটি নাই বুলি সেইটোৱে কৈছে বা তেওঁলোকে টকাৰ ক্ষমতা লৈ পেলাই তেওঁলোকে মাটিখিনি তেওঁলোকে বা কিনা নাই বা মাটি নাই বুলি সেইটো কৈ আছে। যদিহে আমি মাটিখিনি পাওঁ বা বেদখলকাৰী হিচাপে বা বহিৰাগত মানুহে যদি একদম জোৰ টকাৰ ক্ষমতাত যদি তেওঁলোকে কাগজ পত্ৰই তেওঁলোকে যদি মিছলিড কৰি পেলাই বা মেনিপুলেট কৰি পেলাই যদি জোৰ জবৰদস্তি পাটাখিনি ওলাই লয়, সেইটো পাটাখিনি কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং বা তেওঁলোকৰ নেতৃত্বাধীন যিমানখিনি আছে আৰু যিমানখিনি চৰকাৰী কৰ্তৃপক্ষ যিমানখিনি আছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যিকেইজনে তাত মানে জড়িত হৈ আছে বা যোনে পাটা ইছ্যু কৰিছে, সেইখিনিত যাতে সেই চাকৰিয়ালসকলক যাতে কৰ্তৃপক্ষই এটা ছাছপেনশ্যন কৰে আৰু সেই গোটেইখিনি পাটা আছে, সেইখিনি পাটা যাতে কেঞ্চেল কৰে, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। Patta pen ingthan lap nangpo, lapen sai khi atum aphan tame alanglitum ingsai nangji, lapen jongsi alanglitum alongle jongsi dokok pulote laso alongle komatlo kejor, komatlo kejor, mentulo kenam, komat aphansi kejorlo, lapen komatsi patta ka-issue masi patta kipi ma, hala abangke hala patta abang cancel lap nangji, lapen keklem atum aphan ingsai vek nangji, lalo jasemet pen abangke. Chalo, chalo.